Hamuna akadongan na hinaholongan ni Tuhatta, parhorasan madihita saluhna, siala asi ni rohani debata, boy dope hita madohoti perminggota sadarion. Hamuna do akasitidangiku ninna Jahoba, dohot do naposokku, nang hupiliti, asa ditadda jala dihaporsai hamuahu, jala mangatusi rohamuna babua ahu ibana. Marhite parminggota sadarion ditugihod dohita asa gabe naposo na gabe panguloy. Atong tadda ni haradiota manguloy debata, tapasahat ma jumolo puji-pujiota tu ibana, marede mahite asian buku ede nomor 5 ayat 1 dohot tolu. Saya tapuji ma Jahoba. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Martua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau sian pangujunani, jalonna do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan, itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mola te marohanami tuho, ala di juho hami tupakirimon di hanguluan sa leleng ni lelengna. Sa lehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa ulului hami akan di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naeng mangabat hami tuhasonangan. Sa pagadda haporsiaon, pakirimon, dohot pamopomion ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, laho majalo tupali, hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Marede mahita sian nomor 250 ayat sada ale debataki.
langion hamuma patik ni debata di minggu 10 lalu dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di Matius bidu 25 ayat 20 songonon ma didok disi. Dungi didok iduk naima tu ibana. Taho mai alena posona dinggan roha jala haposan. Haposan doho di nautik pasaha tokku matuho gudang. Bongot maho tu halasan ni rohani tuanmu. Atong rak mangido gugu mahita tuadopan ni debata. Ale tuan debata saya pergugui mahami mangulahon na obar tu batik mi. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 170 ayat sada roli ayat 2. Urian itu hatta di bagasan roha na hohom, tato poti madusata na gudangi tuadopan ni debata, astama hita macalo baga-bagana taringat tuhasisan ni dosata. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, parasi jala pertaluk ni roha jala na basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, ay tung jot-jot do dang huoloi hami ho obartu parsuron mi, dihami akan aposom. Ganup tikido nian ikon hati dakonon nami akka pabehenanmu nagudangi tungulu nami. Alai gumudang do akan aso apalarikot hueahi hami di hasianganon. Marpangulahi marohami dahami. Marpangulahi maroham dihami. Patupama hami asagawi akan aposom. Na mangulip. Di baheni saya sama sudedo sanami dang adong nahu pangasahon hami dokon ni asini roham dada tar pangasahon hami akka hagogon dohat hamoraon ni portibion laho paluahon hami sian akka hasosanna masa nahu bulus sami ay pasatokina do anggona di tanoon alani i saya paserep rohanami marpangoloyon diho asa tung malua hami sian si taonon, lumobi malua sian uhum alani hadoson nami. Sian sadok rohanami hupar hatopot hami dunwaeng diadopami na dihalomon hodo hami asagabe parhubas tu akka dongan jala masipa julu-juluanan tahe masipa sangapan songon nang binahen ni Kristus tu hami di baini pasonang jalap apuli mahami akan hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Adong do dihita situani malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa ni hato ngamon di banugijang. Di baheni tarbaheni bana do pangoluhon ro di jungna akana sadok ro tu debata marhite ibana. Na mangolu do ibana tetong asa ditangyakon nasida. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 70 ayat sada Yesus do ale-aleku. Yesus do ale-aleku, so ada tudosni, ale-ale na sumurung idia. Asoro adirohaku, Tuhan haposaki, si paluana mamorsa dosaki. Nama ngapuliahu, disita onoki, mangurupia di hagogotani. Yesus do ale-aleku, so ada tudosni, ale-ale na sumurungi dia. Tabi gema hatani debata turput di hari Minggu 10 lalu dung Trinitatis,on iman atar surah di 2 Musa bidu 10 lalu ayat 10 saat 20 tolu mersikat soreng mahita macahasa. Jadi di doksi matua doli ni si Musa ma tu ibana dang denggan nabi nahenmi. Ope tangihon ma suarakon hupar rohai peho asa didongani di bataho. Homa madapotot debata sikak ni bangsoi. Jala homa pasahaton akka hatai tu debata. Bawa tu. Alai anggoho lului ma sian sadok bangsoi bawa akan amarsi hohot marroha akan makkabiari debata. Bahwa parroha nasitong akan makagigihon pangomuan nasoturut ima pabakit bahen iduk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 jala marsa 10. Molo di bain ho songoni jala ro tonani debata tuho manulupi jadi manahan maho makajong jokon mulima doho sadok bangsoon tuinganan nabe mardame-dame ido sahatna mertua ma aka na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Maredde maita sa buku edde nomor 766 ayat sada doho tolu. Oh
rohani. Mula diungkap surga tutodika salpu maluhut nau pangalu todi tarbegin masuk warani tuhata naposo hapusan bongo kotusi Tahati dakon ma haporsiata songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiao di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan nato mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak mi debata jahuba kasadai iman na tirumoni si Maria nagabagabia sa tordi perbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na toman na bernit di pengamon ni silatus na mati terpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tubanu toru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata jahoba amanai pergugu na suatu dosani isima ibana pai mamulak sogot tu tanah on manguhumi halat na mangolu dohot namate au porsia ditodi perbadia jalalong sada uria nabadia huria atau pandala Kristen akan nabadia dohot hasisan dosa dohot diatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda amin. Tabige matiting ni huriat tadi minggon. Horas madihita saluhna. Ruas nama ulang tahun di minggu ta sadarion. Bui mata jaha di lebaran nong tersedia. Nomor 2, pelaksanaan permingguan protokoler di gereja mulai minggu sadarion 10 sada Oktober 2020 di patupa huriata do parminggota di gereja dohot aturan songon naung nito tuhon ima a minggu pagi masuk pukul 7 sampai selesai maksimum 100 orang. B. Minggu siang masuk pukul jam 10 WIB sampai selesai maksimum 100 orang. C. Minggu sore masuk pukul 16 WIB sampai selesai maksimum 100 orang. D. Anak sekolah minggu dilarang mengikuti ibadah di gereja atau umur 15 tahun ke bawah. E. Peserta ibadah yang sedang dalam keadaan sakit atau kurang sehat dilarang mengikuti ibadah. F. Jemaat yang ikut ibadah harus mengenakan masker. G. Jemaat diharapkan hadir sebelum acara dimulai karena ada pemeriksaan sesuai protokol. H. Selesai ibadah, jemaat diharapkan agar langsung pulang ke rumah masing-masing atau dilarang berkumpul. I. Gerbang masuk gereja dibuka hanya satu, yaitu gerbang depan gereja atau gerbang belakang ditutup. J. Tidak ada kor dalam ibadah. Nomor 3, jadwal ibadah HKBP Resort Serengseng Sawah
selama bulan Oktober 2020 boima tewas jaha di lebaran yang tersedia. 4. Permingguan live streaming manang bahasa Batak dan bahasa Indonesia nunga dimulai di Patupa Huriatta do permingguan live streaming 2 hari. 5. Bahasa Indonesia pukul 7 WIB, dohot bahasa Batak pukul 10 WIB. Ruas ni Huriatta namar minggu di bagas nabe, boy madohoti permingguan live streaming sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah. Permingguan live streaming sekolah minggu, nungga di Patupa Huriatta permingguan live streaming sekolah minggu di Huriatta di awal bulan minggu pertama. Boy ma nidohotan dak danak sekolah minggu sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah dimulai pukul 7. Onom namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sian tonga-tonga ata na di hari Minggu 4 Oktober 2020 nasalpu ima inatta Nurmauli Boru Lubat Tobing umur 77 tahun sian huta Jalan Pertanian wilayah Tolu. Acara tuudean di Patupa Huria hari Senin 5 Oktober 2020 nasalpu. Sayang giat ma tumibu tarapul aka keluarga nati tinggalhon jala di pargogo itu hatta. 7. Acara pangapulion. Di hari Minggu sadarion dung sidung parmingguan siang Patupa ni Huria do pangapulion tu keluarga ni Inata Nurmauli Boru Lubat Tobing almarhum sian wilayah Tolu. Acara di Patupa di gedung sekolah minggu Mardo Mutusi dung sidung jamita papungupelean tujolo dohita bahen pangurupion ta tunasida walu nasorang nunga di basa-basa tuata sadada danak bawa di keluarga ni amata Alvin Siurian Inataria Boru Sitedaun sian wilayah Opat. Ima na di hari Kamis 8 Oktober 2020 nasalpu. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Sai di pasu-pasu tuhata madak danaki sibur magodang taulas niroha di keluarga dohot di Huria ni tuhata. Sia seksi remaja na poso bulung sada acara lepas sambut virtual di Patupa seksi remaja na poso do acara lepas sambut lulusan sekolah minggu tupunguan remaja di hari Sabtu 17 Oktober 2020 tiki jam 10 manang jam 4. Media virtual Zoom meeting. 2. Pertemuan konsolidasi pengurus remaja dan naposo. Acara pertemuan konsolidasi untuk pengurus remaja akan diadakan pada hari Minggu 10 Oktober 2020 tiki jam 10 walu WIB manang jam 6. Inganan di gereja. Acara pertemuan konsolidasi untuk pengurus naposo akan diadakan pada hari Senin 12 Oktober 2020 waktu jam 10 WIB inganan di gereja. Penahbisan sintua. Sialanang sikop masa learning calon sintua di Huriatta di Patupa Huriatta do penabalan tu 2 halak calon sintua di Huriattaon ima casi tiermin borsitorus dohot casi perdinan halomoan marpaung. Acara penabalan di Patupa di hari Minggu 25 Oktober 2020 nanaingro di parmingguan siang. 10 sada surat sijahaon saha do tu Huriatta surat sijahaon siang kantor pusat HKBP anope di Jahon. Surat keputusan mutasi pendeta. Nunga saha tu Huriatta surat keputusan ketetapan manang SK nomor 224 pendeta
SK 08 2020 Ima Songo Namangihut. Nama Pendeta Ridwanto Silaban STH. Tanggal lahir 15 September 1962. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Serengseng Sawah Distrik 8 DKI Jakarta. Terhitung mulai 1 September 2020. Menjadi Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu Distrik 8 DKI Jakarta. Nomor 10 tolu. Surat keputusan mutasi pendeta. Nunga sahat tuhuriatta surat keputusan ketetapan Manang SK nomor 226 Pendeta strip SK 08 2020 Ima Songo Namangihut. Nama Pendeta Elisa Tambunan STH. Tanggal lahir 20 Maret 1970. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Kapuk Distrik 8 DKI Jakarta. Terhitung mulai 1 September 2020. Menjadi Pendeta HKBP Resort Serengseng Sawah Distrik 8 DKI Jakarta. 14. Surat penugasan Distrik 8 DKI Jakarta. Nunga sahat huriatta surat penugasan nomor 224 strip D 8 DKI strip SP strip 11 strip 2020 Ima Songo Namangihut. Nama Tupal Martin Hasudungan Sirait SSI Manang Sarjana Teologia. Pekerjaan calon pendeta HKBP Manang PPL Patulu Halihon. Melayani di HKBP Taman Mini, Resort Taman Mini, Distrik 8 DKI Jakarta. Terhitung mulai 15 September 2020. Melayani di Gereja HKBP Serengseng Sawah, Resort Serengseng Sawah, Distrik 8 DKI Jakarta. Tempat tinggal Serengseng Sawah. 15. Ruas Namar Sahid. Ruas Nihuriata di Bagasan Parsahiton Ima. Nyonya M. Samosir Boru Silaban, Sian wilayah 8 di Rumah Sakit Andika. Hata nitu hatta madok. Tangiang na di Bagasan hapor siaon ma na pamalum Namar Sahiti. Jala pamalumon ni Jehovah ma ibana. Molo mangulau dosa ibana sesaon ni debatama dosana. Yakobus 5 ayat 15. Titing pelean. Pelean na masuk di Bagasan Saminggon Ima Tuhuria 7.154.000 rupiah. Tu pembangunan kosong tu pusat 716.000 rupiah. Selanjutnya tajahabema marhite lembaran naung adong dihitabe sude parhalado ni huriat tamadok mauliate matu sude hita ruas naung mangaleon hamoleototta songonima sahat ni titing huria di Bagasan Saminggon. Sai di pasu-pasu tuhatta masa luhut nai tau las miroha di hita ruasna bahen sangap dot hamuliaon di goar ni tuhatta. Songonima titing di huria Saminggon. Surat si Jahaon Huria Kristen Batak Protestan Pea Raja Tarutung 25 September 2020. Nomor 1220 strip L18 strip 9 strip 2020. Hal si Jahaon di Huria Manangyakon Sinunugodang. Madapoton nani hormatan. Sude ruas dohot parhalado HKBP dohot padita resort HKBP di Inganan Nabe.
tabe ma di ruas dohot parhalado ni Huria HKBP di inganan nabe di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Tahamalotehon do pangrupion dohot pasu-pasu ni Tuhan Yesus Kristus na totong mangodion hita marsada-sada nang di Huriana. Di tonga-tonga ni hamaolo dohot sitaonon na masa hinorhon ni virus corona na patubu mara tungolu ni hita jolma. Alai totong dopeta ida dengan bahasa ni debata marhite Tuhan Yesus Kristus na totong sumarihon ngolutta jala mangaramoti hita madalani ngolu di partikianon alai tapuji ma Tuhani na say totong marmudu-mudu ngolutta sahat rodi ditiki sinuaingon dihamu amanami dohot inanami na poso bulung rodi sude ruas ni Huriata. Tibudo di ujung ni tahun 2010 sia nasalpu tasakapi patupa sinode godang HKBP di hari 10 sia sahatu 25 Oktober 2020 nunga pinabotohoni turapot majelis pekerja sinode manang MPS na perpudi di tahun 2010 sia jala pinabotohon muse turapot pareses di patupa di Balikpapan di hari tanggal 27 saha 20 Februari 2020. Di hari 20 April 2020 dilantik ma muse panitia sinode godang jala denggado merdalan pangaradeon tu sinode godang na pinatupa ni panitia. Alai dung pidahihut-ihut akana masa jala jinalo muse hatorangan taringot ragat ni pakorhon ni virus corona nama buan mara tungolu ni jolma di sadok Indonesia huhut pangerbangna parpudi di Sumatera Utara lumobi di Tapanuli Utara gabe ditotopon ma naikon tu daun sinode godang ima gabe ari 10 sia sahatu 10 Desember 2020. Alatongon pilkada serentak do di hari sia Desember 2020 di piga-piga provinsi kabupaten dohot kota dengan ma jolo madohoti pilkada hita di TPS naung ditotuhon. Somalna nunga buka TPS di pukul 7 manogot. Asa unang lupa hita madohoti pilkadai dungi pe hita asa borhat lao madohoti sinode godang di hari Kamis 10 Desember 2020 mapamuhai ni sinode godangi marhite suraton pinangido tuhamu amanami dohot inanami dohot tusude ruas ni Huria asa ganup parmingguon pertangyangan punguan dohot marsasa halak manangyakon sinode godangi asa anggiat dengan merdalan jala terpilit uluan ni Huriata Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Kononia Kepala Departemen Marturia dan Kepala Departemen Diakonia dohot 32 pareses nagabe uluan ni Huriata tu periode 2020 sahatu 2024 na naingro songonima pinasaha tuhamu sude Huriata ditupahi jala di pasu-pasu debatama ganup ulaota bahen sangap di goarna jala las ni roha di Huriana mardongan tabe doho tangiang sian hami Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Darwin Lumbantu Tobing tertanda tangan tembusan 1 Sekretaris Jenderal HKBP 2 Kepala Departemen Kononia HKBP 3 Kepala Departemen Marturia HKBP 4 Kepala Departemen Diakoni HKBP 5 si Sude Pareses HKBP 6 Sude Ruas MPS periode 2016
2024. 7. Kepala Biro Jemaat. 8. Kepala Biro Personalia. Sia Panitia Sinode Godang HKBP ke-65. 10. Tertinggal. Songonima surat sian surat nasahat huriata mau lihat emang. Marede mahitia sia bukuede nomor 220 ayat sada Yesus haposaku. Yesus hapus aku, unang apa sungguh, alihapun juga, dinasomadongan, ototong dong aku, di Yesus hapus aku, unang apa sungguh. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna, lausongonima sahat tabi nami, dihamuaka amanami dohot inanami, na beribadah di tonga-tongan ni bagas tabi, ala tapatupado live streaming di minggu sadarion. Laus hupasahat hamima, tutonga-tongata laus songoni dia kadongan nami nama dohoti ibadah di tonga-tonga ni bagasna. Salam sehat ma dihita saluhutna. Laus songoni ma suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni minggu pasapulualuhon dung Trinitatis imana tersurat di Evangelium Markus bidu 10 mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 45. Evangelium Markus bidu 10 ayat 25 sahat rodi ayat 45. Tapai hutiut ma songonon ma padok nadisi. Pangiduan ni aka anak ni si Zebedeus. Dungi Roma madaboton ibana si Jakobus dohot si Yohanes aka anak ni si Zebedeus ai hatanasida guru nami adong do pinangido ni rohanami si lehononmu tuhami nian gabenin nama madok nasida ayah hado pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu dungi hidok nasida matu ibana naing bahenommu hami huddul diha sangapommi nasada tu siamummu nasada nari tu habirangmu alai ninna Yesus mamadok nasida dang diboto hamu na pinangido munai tung tarinum hamuma sinomoki tung tarparidi hamuma paridion si paridioki gabe didok nasida matu ibana terbahen hamido dungina Yesus mamadok nasida tutu donian inumomuda do sinomoki jala paridio munado paridion si paridioki alai nama bain huddul tu siamuku dohot tu habiraku dang guru diawi diaka naung diradi hiaddui lai dung tarbegi tu na sapului
gabe sugoma rohana sida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida ninna mamadok nasida. Di boto hamudo dirajaya kasih gonggomi bangso do parripe nasida. Jala dipaksa akan nasangap do nasida. Layu nang masongoni anggo dihamu manangisi hamu nagiyot sangap ima gabe panguloy didonganna. Jala manangisi hamu nanaing parjolo ima gabe naposo didonganna saluhutna. Ai nang anak ni jolmaipe dada asa dioloi halak ibana ubain naro ibana do balik panguloi jala mangalehon hosana bahen tubus ni torop jolma ido yanggo sahatna amua kadongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus parjolo sahali tamado huriata laho pasahaton mauliati tu dibata alamar ningot hita na di hari Rabui tanggal 7 Oktober bohoma Huria Kristen Batak Protestan naung marumur 150 sia tahun patut do hita madok mauliati tu dibata di padongani yon ni dibata di tonga-tongani huriata saliling 150 sia tahun. Lau songonima hamua kadongan nahina holongan marhite sian hatan debata naung tapayutihu nakin adong do upamani halak Batak namadok si bora guk-guk jujul saotik mamora hita luhut alai sumurung au saotik sian upamai lumobi madihita halak Batak dohonota nagabe songon sada bakkoi di habata hotta ikon sumurung do hadirionna sian halak nasi ngasa songon natabu pakilalanna ikon sumurung do hadirionna sian halak nasing asa songon natikos hadirionna lapatanna sai mangalului hasurungat do hadirion ni halak Batak dak sobu pakilalan ni sadahalak molo sumurung nasing sian ibana dak sobu pakilalanna molo so sumurung ibana sian nasing ikon ibana do sumurung sian donganna asa tobus pakilalanna ido hadirion ni halak Batak iko sumurung hadirion sian halak nasing asa songon na tobus pakilalanna ido bakko ni jolma lumobi mahalak Batak sai mangalului hasurungan sikido rohana molo sumurung dongan nasian ibana macai sikki rohana molo sumurung dongan nasian ibana molo adong hasurungan ni donganna sai ni luluad do hahuranganna molo adong hasurungan nasian iba lahu manamunihon hasurungan nai ikon sumurung siad dongan ido sahik ni hita jolma amu akadongan nahina holongan bakko si songonido di baritahon turpuk jamita di minggutta sadarion na tubu di rohaniaka sisianim didok si Jakobus dohok si Johannes naing bahenom muhami huddul dihasangapommi nasada tu siamummu nasada nari tu habirangmu ido tajahan akin di ayat 30 pituim roha sai di pahutihut nasida do Yesus ala naniyojar ni hagiyot na mangalului hasurungan ido motivasi nasida laho payutihu Jesus laho mangalului hasurungan dada holani laho mangalului hasangapon manang distilan waing buira dohonotta
lahu mengalului jabatan manang nagabe menteri hadirion nasida. Ala dirajumi nasida naing pajong jokkon harajaud do Jesus di tengah-tengah ni portibion. Ala nido marsigulut hadirion niak kasisiani dihudulan nasumangap. Dumutusima hamu kadongan nahinaholongan takas di patorang Jesus tunasida lapatan ni pangihuton nasida di Jesus. Ahado lapatan ni molo di paihutihut nasida Jesus. Molo di paihutihut nasida Jesus. Ado lapatan na nagabi odolan na asagabi parhubas. Ido odolan pajuon ni Jesus di tengah-tengah niya kasisiyani. Asagabi na puso panguluy. Ido odolan ni pajuon ni Jesus di tengah-tengah ni hadiriota. Asa gabi panguluy. Asa gabi na puso panguluy. Lausido hamwa kadongan na hinaholongan nagabe topik ni minggutta di bagasan obason. Asa gabe na puso panguluy hita di tengah-tengah ni nguluta. Molo di taringoti di tengah-tengah ni minggutta sadarion na puso nagabe panguluy. Dido Jesus tung tarinum hamuma sinom uki tung tarpadiri hamuma paridion si paridioki ahado nanido nanisi hamu kadongan na pinatariason ni Jesus di tengah-tengah niaka sisiani ima akasitaonon ni Jesus ido nanido ni Jesus si taonon naik komasa dihadirion di Jesus. Nasa halak na mangihuton Jesus di swadahon madirina di porsan masilang na tuibana. Lapatan na hamwakadongan na hinaholongan dangadong gunana mangihuton Jesus na somarsilang. Dangadong gunana mangihuton Jesus na marsilang, na somarsilang. Alania ay disilangido na gabi haluauta. Molo dangadong si taunon nai, dangadong haluauta. Alani si taunon nai do ubay na dong haluauta. Molo dangadong dohonota si taononi disilangi dangadong nang hasangapota. Alanido bay nadok molo naing sangap hita dihobasi madebata marhite naolo manaon marhite naolo manuhuk silang ni Jesus Kristus. Napaduahon hamwa kadongan na hinaholongan takasdo di padar hatan debata tutunga-tunga ni minggutta sadarion. Ia ukuran ni hasangapon dohot habonggalon di harajau ni dibata dang tergantung tu habalgaun ni huwaso dang tergantung tu gogo ni botohon dang tergantung tu warta dang tergantung tu pangkat dang tergantung tu gelar manang parbinotuan. Alai tung alani pakobasiyodo, tung alani pelayanan, tung alani pangoloiyodo. Di paingo dohita di minggu sadarion, tangga menuju kemuliaan dan kebesaran justru adalah kemauan kita untuk melayani orang lain. Ido nagabe naposo pangolui. Kebesaran seorang pemimpin Kristen tidak terletak pada berapa orang yang menjadi pengikutnya,
Tetapi berapa banyak orang yang dilayaninya? Kebesaran orang Kristen menjadi pemimpin terletak justru pada komitmennya kepada mereka yang tersisih, kepada yang terkecil. Dia menghargai anaknya, dia menghargai istrinya, dia menghargai bawahannya, dia menghargai pembantunya, dia menghargai buruh-buruhnya yang dia perlakukan dan hormati sebagai sesama manusia. Ido nagabe na poso pangului. Dipaingo dohita hamwa kadungan sa porsiyaon. Manang bohape sangapta, manang bohape tibbo ni pangkata, manang nabohape tibbo ni gelarta, alay didok tuhita di bagason bason, tati rumah Tuhan Yesus. Layanilah orang lain. Ido na poso pangului. Kita tidak akan menjadi hina bila kita melayani mereka yang hina sekalipun. Dan gabi mago ate sangat nihita ama molo tau rupi natta di tonga-tonga ni bagasta molo olo amai manuci piring molo olo amai manapu jebu dan nagabi moru sangat ni amai. Bila itu kita lakukan untuk melayani dohonot tadi bagasono bason. Alai nasala imadekai dohonot tadi bagasono bason. Yang salah adalah di bawah bendera. Ido nasala. Alai dang gabe moru sangapta tadok di bagasono bason songon ama hita mololo hita mamuri piring mololo hita payason bagastai. Nanang dohonon betapa harmonisnya tiap keluarga bila semua keluarga saling melayani. Karena apa? Karena dia meneladani Kristus. Tetapi betapa hancurnya sebuah rumah tangga bila semua anggota keluarga ingin dilayani, ingin menjadi kepala. Manang istilah nuaingon holan oputaruan. Buasa tadok oputaruan taruan lau mangan, taruan lau minum. Anggoi hancur ma keluargai. Alai keluarga na saling melayani akan menjadi keluarga yang harmonis. Keluarga yang saling melayani akan menjadi keluarga yang berbahagia. Dang moru sangap tamang mololo hita saling melayani di tengah-tengah ni keluarga. Songoni mara dohonut ta hamwa kadungan nahina holongan nang di tengah-tengah ni huria. Bila semua jemaat ruas menawarkan dan mempersembahkan diri untuk melayani, bukan untuk mencari jabatan, bukan untuk cari muka, tetapi murni untuk meneladani Kristus. Pasti dohonotta harmonis mahuriai. Pasti semua orang akan menikmati dohonotta di bagasono bason. Contoh na sederhana mara dohonon hamwa kadungan. Adong masampah tongon mardalak kita di halaman ni gereja. Unang adong pola dohonot tadi bagasono bason na merasa hina laho mabolokoni. Mulo tabolokoni tabuati taputiki tabait tuinganan na sotung tae tong hadiriot tahina. Manang dohonot tadi bagasono bason sotung tasalahon halak nasing. Olo disipat adok nabuhado parhaladun. Manang tadok ay nabuhado si jaga garijaun. HP digaji huria. Akan berlagak bos mana songoniati.
manang dohonot ta boy doi gabi patubu akka perbedaan jala ima aloni Tuhan Yesus habe sasitong na tumabo dohonot ta jala pastido lasroham bahenon ni buak mai sip-sip pamasuk matunganan ni sampah unang pola di dahalak nasing semuanya pasti akan harmonis. Marhitei nunga dohot hita melayani kebersihan bagi semua orang. Amakadungan asa tarpatu pahitai rikokma paheheotta dihita manang napiga-piga pangalahora dohonot tadi bagasono bason marhitesian hatani di mata. Dia mai naparjulu sahali ikuna dong hasere pun niroha maniri Tuhan Yesus ima na parjulu sahali dohonot tadi bagasono bason adong dora dua pangalaho na mangabati manang dohonot tadi bagasono bason nagabe penghalang dihita laho melayani. Dia mai naparjulu sahali ala adong kesombongan merasa diri tidak patut manang harga diri napati bohu merasa menjadi kecil bila melayani orang kecil alanido baina dipaingot hita hasere puniroha Ido membangun kemauan melayani orang kecil dan yang hina sekalipun. Pasti dia tidak pernah menjadi hina bila melayani mereka yang hina. Napa dua honra narikot si pahe bangut tadi tonga-tonga ningoluta ima maparrohahon na dihalak. Alaina jelas iko maniru Yesus. Ahadu baheno kuasa dabo tau na dihalak. Asa mangomo au sian halak. Unang manyasongoni. Sedikitnya madok ni hata-hata dia. Jumulo ma ni sarihon na diba. Unang masongoni. Alayanggo halak Kristen na maniru Yesus na melayani imana berpikir. Ahado si bahenokku laho melayani halak. Ido na pinatubani Bunda Teresa untuk melayani orang-orang kusta, untuk melayani orang-orang pemabuk, untuk melayani orang-orang na mate-mateni. Na jelas ahado dapok nibana. Marsangap do hadirionna di Portibion dapat nibana do hadiah Nobel kemanusiaan atong molo naing sangap hita nagabi naposo pangului talayani madibata marhiti naradi manaon rap dohot Kristus talayani ma dongat tajolma terlumubi akan amit-mit nalea dohot napugusi. Amin martangi yang mahita. Mauliate marohanami di hoali Tuhan ala dipaingot hodu hami marhite sian hatam di tonga-tongani minggu na pinerbadian mon asagabi radi hadirion nami nagabe naposo pangului Tuhan Jehovah di batama nami homana patauhon hami asa gabe naposo pangului hami di tonga-tonga niya kasih hubasan do dia ka pangglumiton ningulu na pinasahatmi laos di tonga-tonga ni minggu na pinarbadian mon tamado hami pasahaton mauliati itu adupanmu dia ka pasu-pasu na pinasahatmu dia ka ruas ni huriam lumobima di hari diun ni dongan nami namarulang tahun di tonga-tonga ni huriam
di hari 10 Oktober 1 tanggal 10 Oktober nanaingro sian hodo Tuhan di jalo nasida gajang ni umur dohot hahi pasoni lau songonima pos ni rohanami si gajang umur ma aka ruas ni huriam na marulang tahun 7 ni arion di mana ngahape na pinikiran ni rohana sida asa di bagasan bisuk parbinotuan dohot las ni rohanang pasu-pasu nasian ho gudang akan nasinakapan ni ruas ni huriami gudang akan hinirim ni ruas ni huriam asi roham Tuhan patongon mai di bagasan nasi dohot holong ni roham lau songonima li Tuhan didungan nami na marukil disude peparan ni inanami nang jumulo marujung ngulu ala huboto hami Tuhan hodo di bata pangapul na mangapuli hadirion nami na di bagasan si taonon dohot paru kiloni asiroham buhali manasida di bagasan pangapulion nasian ho pakirimon nasian ho disude peparan ni inanami nang jumulo marujung ngului lau songonima Tuhan dihamalati rohanami do pasu-pasu na pinasahatmu di hatubuan ni anak bawa di tengah-tengah ni keluarga amanami Alpin Siburian inanami Ria boru si tindaun sian wilayah opat asiroham Tuhan ibur-bur magudang ma ianakon na pinasahatmi laho hubasan ni amanami dohot inanami di tengah-tengah ni keluarga luas ma Tuhan di bagasan pasu-pasum amanami dohot inanami maka mulatihon dengan dibasam dohot las ni rohana pinasahatmi lau songonima Tuhan pangiduan nami dohot elehilik nami tung macai torop dope siat tonga-tonga ni ruas ni huriami nawasan di hatubuan ni anak dohot boru asiroham Tuhan sai na mangilik dohami di pangiduan nami di tangiyang nami tuadupanmu asa lehononmu Tuhan di hagabion di hajol maun di tonga-tonga ni uas ni rohaniaka ruas di huriam naso jupang dope di hagabion di hajol mauni ala dirajumi hami Tuhan dangadong naso tarpatu paho di tonga-tonga ni ngulu namion lau songonima di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton secara khusus di inanami nyonya M. Samosir Boru Silaban sian wilayah Walu na dirawat tongon nuaing di rumah sakit Andika lau songonima tungadong sian ruas ni huriam naso haguarak kami na mungkin marsahit jala dirawat di tengah-tengah ni bagas nasidabe ipe Tuhan hupasahat hamima tuadopanmu asa pasu-pasuonmu nang hadirion nasida dihajujupang ni hama malum ni akapar sahitoni lihon gugu namar dapot-dapot pasu-pasuonmu akka medis dokter nama kobasi hadirion ni akka namar sahit lumobima di situasi COVID-10 sia di bagasono bason Tuhan asiroham molutungadong na terpapar ruas ni huriam di bagasono bason luas ma marhite pelayani ni akka medis dokter na manangani akan namar sahit lam martabata baka na malum luas ma Tuhan situasi kondisi na masa na hupado-padup hami di bagasan bason di bagasan pangaramotionmu doh padonganionmu sadok ruas ni huriam tu dia penasida mangalaka manang di tongah-tongah ni bagasna manang di tongah-tongah ni akaulaunna sai pasiding Tuhan paholang Tuhan sian hadirin nami bi virus corona asa marsangap ho Tuhan dia kaulaun nami dohot pakubasion nami gudang program dohot akka rencana-rencana di tongah-tongah ni huriami sai patulus mai di bagasan holong dohot dami nasian ho pasu-pasuan muruas ni huriam di bagasan ulaun nasi ganu paripe amin marid di mahita laos tapasahat peliata tujulu songon naung tahaso malhon molutung adong dongat namar sitaonon saling kita mangurupi imatu huria la songoni manang tu pusat marid di mahita
naik tulas jongjong mahita. Sai pertama diriku oleh Tuhan, Bapa taruh hina ulimi Tuhan, suruh matun ibi saur turohaki lawa dadahon dirimu tulongaki. Terjodoh hita asa gabe akana poso namar panguluyon, manangisi hamu nagiot sangap, imagabe panguluy di donganna, jala manangisi hamu nanaing parjulu, ima gabe na poso ni donganna saluhutna. Beli Tuhan di bata, beliau matudim tuau, asamargo goau, gabi na poso, namat panguliyon, kunasulaw na dinggan. Ay anak ni Jolmai pe, dada asa diuluy halak ibana ubain naro. Ibana do balik panguluy jala mangalehon hosana, bahin tubus ni torop Jolma. Tatangiakon mapiliata tuadupan ni dibata, martangiang mahita. Ali dibata manami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dona saulibasa nama liutus. Upasahat hami masian nanilhon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolum. Pasu-pasu mai jalara mutia sahu parhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana manamin na di banua gijang sai penerbadia maguarmu sairo maharajaunmu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tobihon tu pangenjunan palua mahami sian pangago. Ayo pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tu todim.
Sialum horasma dihita saluhna. Songon napai ngoton ala di patu pahuriat langsung tu gedung sekolah minggu Pangapulion khususnya tua kadongan nami na wilayah Tulu asa saudurak kita songoninang diakoni sosial ni huriata. Mau lihat ya mak? Sai pertama diriku ali Tuhan, apa terhon hina ulimi Tuhan, suruh mutun dimi saur turahaki lapang putar holo mutu dongaki. Sai pertama diriku ali Tuhan, apa terhon hina ulimi Tuhan, suruh matun dimi saur turohaki patari bahon basam